Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyi wa rasulah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin wa ba'. Ikhwanil muslimin azzakumullah. InsyaAllah kita akan teruskan seri pengajian kita Tazkiyatun Nafsi, siri penyucian jiwa, Qalbun Salim. Dan pada siri lepas kita pelajari sifat Al-Mahmudah yang ke-9, yakni Al-Qana'ah. Paling tidak ada dua pengertian yang diberikan tentang makna Al-Qana'ah sebagaimana yang kita telah pelajari. Yang pertama, memberi maksud Al-Qana'ah ialah ar-ridha bima qasamallahu lana walau kana qalilah. Ridha dengan pembahagian yang Allah berikan buat kita walaupun ianya sedikit. Dan meninggalkan at-tatallu', yakni memandang kepada apa yang ada di tangan orang lain. Tanpa mengurangi usaha dan ikhtiar untuk mendapatkan kurnia Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaulah pengertian qanaah ini yang seperti ini kita terima, ini bermakna qanaah boleh kita anggap sebagai lawan kepada tamak, kepada haloba, kepada rakus. Di dalam agama sebagaimana yang telah dijelaskan, qanaah merupakan sifat yang sangat mulia dan itu merupakan kesucian hati. Kita bukan sekadar tidak boleh mengambil hak orang di dalam agama. Kita bukan sekadar tidak boleh mengambil yang haram di dalam agama. Bahkan kita juga tidak dibenarkan mengambil yang halal sekalipun, jika sekiranya ianya tidak kita perlukan. Ini ihsan. Walaupun mungkin mengambil yang halal itu harus dari segi fiqh dan hukumnya, tetapi dari sudut qanaah, mengambil sesuatu yang tidak diperlukan atau mengambil sesuatu yang halal sebelum masanya,
dilarang oleh agama. Kita diajar begitu, seperti mana kita diajar qanaah melalui puasa umpamanya. Daripada terbit fajar hingga terbenam matahari, kan kita dilarang untuk makan dan minum walhal. Makan dan minum itu halal. Halal, apalagi milik kita, hak kita. Tambahan pula kita amat sangat memerlukan makan dan minum ketika itu. Tetapi Allah kata jangan ambil sekarang, ambillah nanti. Coba, kalau yang halal sekalipun kita, bila Allah kata jangan ambil, kita tak ambil karena belum masanya, walhal masa itu kita memerlukannya. Bagaimana pula kalau kita mengambil yang halal sekalipun tapi kita tidak memerlukannya? Dan bagaimana pula jika kita mengambil yang haram walaupun kita memerlukannya? Lebih-lebih lagi mengambil yang haram dan kita tidak memerlukannya. Ini tingkatan-tingkatan. Orang qanaah akan ada cirinya kalau begitulah. Maka sifat qanaah nanti akan melahirkan sifat ithar. Ithar maknanya mendahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan diri sendiri, karena dirinya merasa cukup, sehingga apa yang dimilikinya, saya katakan tempoh hari, kalaulah Allah bagi 5, dia merasakan bahawa dirinya sebenarnya hanya memerlukan 3, sehingga yang 2 akan diberikan. Itu qanaah. Jika Allah bagi 10, merasakan dirinya hanya perlukan 7, maka yang 3 diberikan. Sentiasa mengutamakan orang ithar. Dan ini sangat-sangat dituntut oleh agama dalam kehidupan sehari-hari, lebih-lebih lagi dalam bermasyarakat, dalam pergaulan, mungkin dalam majlis-majlis berbuka puasa, dalam majlis-majlis kenduri, dalam majlis-majlis makan minum, dalam menaik kendaraan awam. Qanaah akan melahirkan sifat ithar. Kita duduk, ada orang lain pula berdiri, kita merasa dia nampaknya lebih patut duduk, akhirnya diserahkan tempat duduknya kepada yang lain. Nampak benda ini kecil, tapi itu sangat mulia. Tapi orang yang tak ada qanaah, dia duduk, ada orang lain masih berdiri, dia duduknya malah dikembangkan sehingga 2 seat untuk dia seorang, untuk baring. Itu tak boleh. Orang tu perlu duduk, dia nak duduk, kita duduk, ada 2 seat, kita malah baring. Ini aku punya. Ini dosa. Ada orang ingin sangat nak minum cendol, lama tak minum cendol. Masih ada 3 gelas cendol. Ada lagi 2 orang belum minum. Akhirnya, mana boleh, 3 ini untuk aku seorang. Yang 2 tengok. Yang 1 diminumnya, yang 2 dibungkusnya. Tak boleh lah. Itu tak boleh. Kan masih ada yang belum minum, bagilah dia minum. Lagi pula kan 3 gelas untuk 3 orang, apa 3 gelas? 3 gelas untuk 3 orang. Bukan malah. Tengok, kadang-kadang bukan dalam masalah kehidupan duniawi, dalam masalah ibadah, kita berdiri sembahyang, ruang tu sebenarnya masih kosong. Muatlah untuk seorang, kalau yang lain tu mau rapat-rapat sikit, sebab nampaknya yang ada itu pun belum rapat sangat,
Bila dirapatkan, Masya Allah, mungkin masih ada ruang untuk seorang dua. Mungkin untuk 2 orang boleh kalau orang tu agak ramping. Tapi kalau tak ramping cukup seorang. Tapi orang nak minta, boleh tak ni minum? Kalau no, boleh, lagi dia kemana? Jangan. Itu tidak baik. Kita belajar tentang tazkiyatun nafs. Coba dilatih dari benda yang kecil. Apa untungnya kemudian kita baring sehingga makan 2 kursi, 2 seat, sementara yang lain memerlukannya? Ya duduklah silakan. Ini masih lagi 1, ada 2. Bolehlah barangkali ini ada 2. Boleh untuk bertiga lagi pula, kita bukannya besar-besar. Kan lebih baik begitu. Subhanallah. Seorang qanaah, orang yang suka berbagi. Nampaknya banyak sangat yang aku ada ini. Kenapa Allah bagi banyak? Aku hanya perlukan sedikit. Bagilah. Orang qanaah, orang sentiasa melihat yang dimilikinya, yang diberikan oleh Allah kepadanya, sentiasa melebihi daripada keperluannya. Sementara orang yang tak qanaah melihat apa yang ada tu kurang aja, sehingga apa yang sepatutnya diberikan pada orang lain diambil. Saya katakan tadi, tengok susunannya. Yang paling dasar, yang paling bawah sekali, tengok dalam puasa. Jangankan yang masa puasa kita dilarang mengambil yang halal. Makan, minum ini halal. Walhal kita memerlukannya. Tengah hari kan perlu makan, perlu minum. Tapi kita tak nak ambil. Sedang halal kita perlu tapi tak ambil. Sebab apa? Allah kata jangan sekarang, masanya belum tiba. Dan kita patuh. Ini yang paling hebat sekali. Peringkat kedua, yang halal kita tidak mengambilnya jika kita tidak memerlukannya. Dia dah mulai lebih tinggi ni. Anda ada halal, halal. Awak boleh ambil, kalau kira boleh, bolehlah. Kalau pertanyaan di segi fikah, senang. Bolehkah saya ambil? Kalau jawapannya boleh, tak boleh, itu pertanyaan fikah. Jawapannya boleh, sebab halal. Tapi kalau pertanyaannya qalbun salim, pertanyaan akhlak, anda perlu ke tak perlu? Tak perlu. Jangan. Ada orang lain yang lebih memerlukan. Tengok, halal tapi tak perlukan, jangan dahulu. Yang ketiga, itu lebih tinggi lagi, yang haram memanglah tak boleh. Walaupun kita memerlukannya, karena dia haram kita tak ambil. Kalau yang haram, jika kita memerlukan pun kita boleh ambil, apatah lagi dahlah haram kita tak perlukan. Manusia ni begini tingkatan dia. Dan di situ nilai hati kita di sisi Allah. Dapat menanamkan satu sifat ini sangat-sangat beruntung dalam hidup. Sangat-sangat beruntung dalam hidup. Jadi ini perlu difahami benar. Apatah lagi jamaah sekalian, saya jadi teringat sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang dinilai oleh Nasiruddin Albani sebagai hadis sahih dalam kitabnya Sahihul Jami'. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, isnatani yakrahuhuma ibnu Adam. Ada 2 perkara yang kedua-duanya tidak disukai oleh anak Adam. Ada 2 perkara yang anak Adam tak begitu menyukainya, atau mungkin membencinya. Yakrahu. Yang pertama, yakni yakrahul maut wal mautu khairun lahu minal fitnah. Yang pertama, yakni anak Adam itu tak suka mati, atau bahkan benci mati. Sedangkan boleh jadi kematian baginya ketika itu lebih baik daripada fitnah, daripada hidup yang terus menambahkan kesesatan dan dosa. Kan lebih baik mati. Itu cerita tentang tazkirah kematian itu. Baik, yang kedua, ini cerita yang berkaitan dengan qalbun salimnya. Wa yakrabu killatal mal. Dan anak Adam ini tak suka akan harta yang sedikit. Yang mana ada orang suka punya harta sedikit? Semua kan suka harta yang banyak. Wa killatul mal aqallal hisab. Sedangkan sedikitnya harta itu boleh menyedikitkan hisab.
Seseorang yang ingin hisabnya ringan, ya hartanya kena sedikit. Kalau hartanya banyak, hisabnya banyak. Setiap kita perlukan hisab yang mudah. Tapi peliknya pada yang sama, suka harta yang banyak. Sedangkan harta banyak, hisab banyak. Hanya yang perlu difahami apa maksud qillatul mal, sedikit harta. Jangan salah faham, sedikit harta maknanya kita mesti suruh jadi orang miskin. Berkaitan dengan qanaah, tempoh hari saya katakan. Orang yang sedikit harta bukan maknanya orang yang tak punya harta. Orang sedikit harta yakni orang yang hartanya banyak. Allah bagi banyak, tetapi ia hanya sedikit memerlukan kepada harta tadi. Seperti mana saya kata tempoh hari dalam surah Ad-Duha yang kita pelajari, wajadaka ailan fa'aghna itu. Allah bagi 25. Dia mengadu pada Allah, ya Allah, kenapa banyak sangat engkau bagi 25? Hambamu ni hanya perlu 10, ya Allah. Kenapa engkau bagi 25? Lalu yang 15 untuk apa? Aku tidak memerlukan. Yang 15 ini, ya Allah, diberikan pada orang lain. Cari lagi, dapat lagi, merasa lebih lagi. Sehingga yang digunakannya hanya sedikit untuk dirinya, sementara yang lain diserahkan balik kepada Allah. Orang seperti ini hisabnya jadi mudah. Bukan yang sedikit harta maknanya itulah yang dimiliki daripada lahir hingga mati. Bukan. Apalagi kalau orang miskin kerana malasannya, lagi berdosa. Orang miskin karena malasnya berdosa. Yang dimaksudkan di sini sebagaimana yang dikaitkan qanaah, yakni anak Adam tak suka sedikit. Harta yang sedikit, walha yang sedikit itu, yakni meringankan hisab. Apa tak ringannya? Yang dihisab nanti yang ditanya hanya yang dipakai. Kamu pakai untuk apa? Untuk makan. Oh boleh. Untuk minum. Oh boleh. Untuk ini belanja anak sekolah. Oh boleh. Untuk ini boleh. Apa yang selebihnya serahkan balik kepada Allah. Dan cara menyerahkan balik pada Allah maknanya di jalan Allah. Di jalan Allah. Subhanallah. Dan bila seseorang memberikan sesuatu yang ia miliki atau yang Allah berikan padanya, diberikan balik pada Allah tanpa ada rasa takut. Takut kurang, takut miskin, takut susah. Nah, itu yang nanti akan sampai namanya az-zuhud. Bukan zuhud, yakni orang yang percaya ya kepada apa yang di tangan Allah daripada apa yang percaya pada tangan diri sendiri. Baik, walaupun penjelasannya masih agak panjang, mari sekarang jamaah saya ajak membaca ayat Al-Quran yang berkaitan dengan qanaah, muka surat 45 ini. Ya. Muka surat 45, yakni dalil-dalil tentang Al-Qanaah, dan saya tunjukkan di mana tempat qanaah dalam ayat ini. Poin-poinnya sahaja. Pertama, mari kita baca surah Al-Baqarah ayat 273 yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lil fuqara'il ladzina uhshiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Sadaqallahul azim, yang bermaksud
Lil fuqara, hak bagi orang-orang fakir. Hak bagi orang-orang fakir. Siapa orang-orang fakir? Alladzina uhsiru fi sabilillah. Orang-orang yang mereka itu mengikatkan dirinya, mengepungkan dirinya, mengikat dirinya fi sabilillah, di jalan Allah. La yastati'una darban fil ard, sehingga karena mereka menguntukkan semua masanya di jalan Allah, mereka tak ada kemampuan, keupayaan untuk berjalan di muka bumi Allah bagi mencari rezeki. Yahsabuhumul jahilu aghnia, orang-orang yang tidak tahu menyangka mereka ini orang-orang yang kaya, aghnia. Dia ingat kaya raya. Sebab minat ta'affuf, dari sebab dia ini menjaga diri daripada meminta-minta. Tak nak meminta-minta. Ta'rifuhum bisimahum, engkau dapat mengenali mereka wahai Muhammad dengan tanda mereka. La yas'aluna an-nasa ilhafa, mereka ini tidak pernah meminta kepada orang lain dengan cara mendesak, memaksa ataupun mendesak. Wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim, dan apa sahaja harta yang kamu infakkan, maka sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui. Maha mengetahui. Baik, ayat ini yakni ayat yang menjadi ingatan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, khasnya di dalam pembahagian zakat atau pembahagian harta rampasan perang. Siapakah orang-orang yang perlu diberikan keutamaan? Siapakah mereka yang perlu diberikan prioriti, afdaliyah dalam pengagihan rezeki Allah? Zakat atau baitul mal atau rampasan perang. Salah satu daripada mereka yang perlu diambil berat, sebab tidak mudah orang ini dikenal, yakni orang-orang fakir. Kefakiran mereka bukan kerana malas bekerja. Kefakiran mereka kerana mereka telah mengabdikan dirinya, tenaganya, masanya diperuntukkan 100% fi sabilillah. Mengembangkan agama Islam, memerangi orang kafir. Pada zaman Nabi sangat ramai orang seperti ini. Mereka fakir bukan kerana malas bekerja. Mereka fakir kerana sebagian besar masanya, hidupnya dibaktikan fi sabilillah. Satu. Yang kedua, jika mereka mendapat habuan rezeki daripada Allah sekalipun, sekala, saya katakan tadi, merasakan apa yang Allah berikan kepadanya lebih daripada yang dia perlukan untuk hari itu, sehingga diberikan. Orang seperti mestilah penampilan diri dia nampak memang orang fakir, sehingga masa untuk mencari nafkah bagi mendapatkan kehidupan yang mungkin lebih senang seperti mana orang lain, la yastati'un, mereka tak ada. Ini Allah menceritakan ini bukan perbuatan mereka itu salah, bahkan dipuji. Saya kata ayat ini panduan pada Nabi ketika hendak mengagih-agihkan kekayaan Allah. Yahsabuhumul jahilu aghnia. Ini yang peliknya. Orang-orang lain yang tak tahu, jahil maknanya tak tahu, bukan jahil maknanya bodoh ya. Orang-orang lain, masyarakat lain yang kaya, yang tak tahu, menyangka bahawa orang ini aghnia, orang kaya. Macam mana dia macam orang kaya? Minat ta'affuf. Sebab walaupun dia susah, karena ngam-ngam kan, hidupnya ngam-ngam, tapi dia minat ta'affuf, dia menahan diri daripada meminta-minta, tak pernah minta.
ada tiupan nafiri untuk arahan perang, mereka ada di situ. Ketika Nabi di masjid jamaah, mereka ada di situ. Sentiasa ada, tak ada tanda-tanda yang orang tu susah lah, sibuk lah, tak ada. Sehingga ramai sahabat yang tak tahu, mereka fikir orang ini orang kaya kerana tak nak meminta ta'affuf. Walau bagaimanapun Allah bagi tahu Nabi, ta'rifuhum, sungguh pun dia itu pandai menyembunyikan kefakiran dia. Muhammad, engkau dapat mengenalinya. Ta'rifuhum, engkau kenal dia Muhammad. Bisi mahum, dengan tanda-tandanya. Ialah orang susah dengan orang senang takkan sama penampilan dirinya. Gaya cakap lain, gaya jalan lain, gaya duduk lain. Bersalam, berjabat tangan itu pun lain rasa dia. Orang yang selalu mengira duit dengan orang selalu pegang cangkul, lain jabat tangan, rasa lain. Tengok muka lain, orang ni duduk dalam aircon atau orang ni duduk umpamanya di bawah kelapa sawit, lain. Jadi Nabi kata, Allah kata, kau kenal Muhammad, tanda-tanda ada. Ada tandanya. Kau perhatikan orang ini. La yas'aluna nasa ilhafa. Mereka ni tak pernah mendesak minta pada orang. Dia lebih merasa ridha, merasa ini. Tapi taklah sampai peringkat kebuluran. Orang-orang fakir seperti ini, Allah katakan fakir ya, dan kefakiran seperti ini yakni satu kemuliaan. Yang Nabi dahulu semasa Mi'raj diperlihatkan kepadanya syurga, atau lebih tepatnya Allah dah tahu surga itu macam mana, siapa penghuninya. Lalu pengetahuan Allah ini Allah berikan, diperlihatkan kepada Rasul sehingga Nabi pun nampak walaupun benda itu belum berlaku. Wa attali'u ilal jannati, kemudian aku diperlihatkan kepada aku dan aku dapat melihat akan syurga. Wa wajadtu aktsara ahlihal fuqara, dan aku dapati kebanyakan penghuninya orang-orang fakir. Fakir yang macam ni lah. Fakir macam ni, bukan yang fakir yang malas kerja, yang kadang-kadang celik sihat. Saya pun tak faham lah. Ada orang buta, ya mungkin susah sikit kalau buta ya, sambil pegang tisu untuk dijual lah mungkin, atau untuk alasan meminta, saya tak tahu. Itu tak apa, kita maklumi. Tapi yang bawa tu celik, sihat, yang bawa beg boleh dikenal-kenalkan kepada orang. Wah, ini kalau hidup pada zaman Umar kena tala orang ni. Yang sihat tadi kena tala. Yang tukang pegang tangan dia kan gini. Nanti yang cakap yang buta, yang jual tisu tadi lah. Tak maksud yang celik tadi kalau hidup pada zaman Umar kena tala. Ya. Islam bukan begitu, ingat. Tempoh hari saya nyatakan, kenapa Islam jadi buruk begitu ya? Saya sebagai peminta sedekah, dalam minta sedekah, saya tempoh hari, sampailah ada orang kafir pun bagi nasihat, pesan, wasiat pada anaknya, nak perlu agama apa pun silakan nak, jangan Islam. Dr. Syafi Antonio kan begitu kan, jangan Islam. Kenapa ayah? Orang Islam ni teruk. Selipar Jepun pun curi kat surau pula tu. Tak mampu ke boleh selipar? Subhanallah. Tengok, dia tak nak macam tu. Ni orang-orang ini namanya orang yang benar-benar qanaah. Tak qanaah, yang empunya diri tidak merasa miskin. Allahu Akbar. Yang empunya diri tidak merasa susah. Sebab baginya makan sudah ada yang dimakan, minum sudah ada minuman, sudah. Sebab keinginannya untuk dunia bagi kepentingan dirinya setakat itu. Kan Nabi pernah bersabda, jangan masukkan khairul ghina al-qanaah. Sebaik-baik kekayaan itu ialah qanaah. Yang satu di antara ciri dia, semakin kurang keinginannya kepada apa yang dimiliki. Orang yang semakin kurang keinginannya, itu mana semakin kaya. Sebab semua tak nak, kau nak tak nak. Bukan tak nak karena dia belum memiliki. Kalau dia tak nak sebab dia belum memiliki, itu bukan qanaah.
Kau nak tu ada apa namanya ni, apa pulau tu nak dijual. Tak nak sana. Oh, saya sudah qanaah, saya qanaah. Kau nak ada tu sebelah belakang tu ada hotel, dia jual murah. Ada satu bilik. Kalau kau dia tak nak, saya tak nak, sana hotel tak nak. Atau barangkali ada dusun belakang rumah tu, tak nak kau ni. Atau ada ni, saya tak nak, saya zuhud. Zuhud apa ke benda? Qanaah di mana letaknya? Qanaah bukan menolak yang belum dimilikinya, memanglah. Miliki dahulu semua segala-galanya tadi. Usaha sungguh-sungguh miliki semuanya. Setelah miliki semuanya, ya tentulah kita akan tanya pada Allah, ya Allah, kenapa banyak sangat? Hambamu hanya perlu makan sesuap nasi, minum seteguk air, membaringkan badan untuk tidur hanya perlu, ya katil lah. Ya katil itu saja, tak payah. Okeylah, king size itu pun kira besar tu. Kenapa suka king size? Ya kita ni kan jenis banyak gerak bila tidur. Pada zaman Nabi, tidurnya jarang yang mengigau. Itu tidur dia, apa namanya, katil dia kecil-kecil aja, jarang yang mengigau. Sekarang umatnya tidur banyak mengigau. Itu kena king size. Jadi mengigau kan berdiri nanti berjalan kan. Wah, sekurangnya kalau tumbang pun masih di atas katil. Subhanallah. Dia tidak merasa miskin, dia tidak merasa fakir, tapi Allah kata, Muhammad, dia itu sebenarnya orang yang memerlukan bantuan. Tetapi dia itu tak mau meminta. Bukan karena malu, ta'affuf. Dia merasa tidak perlu, walau orang lain mungkin berebut-rebut. Tengok gaya hidup dia. Dia gini. Subhanallah, itulah qanaah yang paling tinggi. Jadi rupanya gaya hidup yang seperti itu bukan kerana keadaan, tapi karena dia sendiri memilih gaya hidup seperti itu. Dia merasa kaya, dia merasa bahagia. Orang tengok aja merasa susah. Bukankah itu satu kekayaan yang paling hakiki? Yang empunya diri merasa bahagia, tenang, aman, damai. Orang lain melihat, susahnya lah orang tu, susah betul lah. Kan orang lain melihat, susah. Kan lebih baik daripada orang lain melihatnya dia senang, tapi yang punya diri, kita tanya, awak ni senang ya orang, cuma banyak orang kan betul senang loh. Jawapan yang dia apa? Yalah, awak tengok senang, Tuhan aja yang tahu. Tuhan aja yang tahu macam mana nak rasa pening. Awak senang, di mana-mana boleh tidur. Saya ni, nak tidur pun persediaan 2 jam. Nak makan. Subhanallah, ini qanaah yang paling baik. Ini ramai zaman sekarang pada zaman Nabi ini. Jadi sekata ini, bukan ayat ini ada 2 sekali. Kalau kerana ayat ditujukan pada Nabi, ia sebagai garis panduan kepada Rasul SAW, kepada ulul amri, kepada kita sekarang yang megang kuasa. Tolong diperhatikan orang-orang ini. Sebab orang ini mungkin ramai masyarakat pandang, dia tu kaya tau, dia tu senang, sebab ni tak ada apa-apa pun. Sebab itu Nabi kena siasat, kena cari, mau tahu apa hakikat sebenar. Sekaligus pujian Allah kepadanya, gelaran yang diberikan oleh Allah, bukan gelaran yang hina. Fakir ni gelaran yang mulia di sisi Allah SWT. Sebab Allah yang bagi gelaran lil fuqara, sangat-sangat memerlukan, sehingga nak mencari bekalan hidup untuk lebih layak, tak ada masa. La yastati'una darban fil ard. Jadi apa namanya, dia punya keistimewaan yang tersendiri. Apa saja kebaikan yang kamu infakkan, atau apa saja kekayaan harta yang kamu infakkan, Allah Maha mengetahui. Itu yang pertama ya, ayat yang pertama tentang qanaah. Baik, sekarang ayat yang kedua, surah Al-Qasas ayat 77 bawahnya tu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض Innallaha la yuhibbul mufsidin. Ini merupakan rangkaian ayat yang mengandungi nasihat-nasihat daripada kaum Nabi Musa kepada Qarun. Ayat sebelumnya, ayat ini dan juga ayat sebelahnya, yakni merupakan rangkaian ayat Allah yang menceritakan nasihat kaum Nabi Musa kepada Qarun. Jadi ada sebelum dan selepasnya. Sebagai nasihatnya berbunyi, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Dan cari oleh engkau, ini pada asalnya engkau ni engkau Qarun ya, sebab dalam ayat ini ceritanya cerita Qarun. Kaum Nabi Musa bagi nasihat kepada Qarun. Dan carilah dalam apa yang Allah berikan pada kamu akan kehidupan akhirat. Dan carilah kehidupan akhirat di dalam apa yang Allah berikan pada engkau. Ron tu Qarun lah. Jadi Ron wala tansa nasibaka minad dunya. Dan jangan engkau lupakan akan habuan engkau daripada dunia yang sekarang ini. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Dan berbuat baiklah engkau sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada engkau. Wala tabghil fasada fil ard. Dan janganlah engkau mencari kerusakan di atas muka bumi. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Sesungguhnya Allah tu tak suka pada orang yang buat rusak. Baik, di mana sifat qanaahnya? Begini ya mas sekalian. Ini sebenarnya telah saya sampaikan di mana-mana ya. Sebab saya sangat karena itulah dahulu yang diajarkan oleh pensarah saya bagian tafsir bab akhlak. Sebab dalam ilmu tafsir ni masa saya kuliah tafsir dulu macam-macam pensarah dia. Ada yang pensarah khas bagian ayat-ayat kauniyah. Jadi cerita tentang ayat kepakaran dia ayat-ayat kauniyah lah. Ayat tentang alam semesta. Ada yang maksudnya bagian ayat-ayat hukum. Ya, bila dia masuk dia cerita ayat-ayat berkaitan hukum hakam lah. Halal haram dosa ni boleh tak boleh dan seterusnya dan seterusnya. Ada ayat akhlak, ada ayat sejarah. Bila sejarah biasanya kaitannya memang dia mempunyai background tentang ilmu-ilmu yang berkaitan dengan apa yang istilah kita sekarang arkeologi umpamanya, tentang arkeologi dan seterusnya dan seterusnya. Jadi kata pensarah saya bagian akhlak, ayat-ayat akhlak, ayat ni mempunyai makna qanaah. Saya sering sampaikan di mana-mana, saya simbolkan, jamaah sekalian, tujuan Allah menciptakan bumi, langit dan isinya depan mata kita ni lah. Tumbuh-tumbuhan, bumi dan apalah buah-buahan lah, hujan, semualah harta benda dan segala macam ni. Ada dua tujuannya. Ada dua tujuan. Tujuan pertama yakni tujuan akidah atau dalam bahasa Arab ghayatun akidiyah. Ghayatun akidah ni tujuan akidah. Yang kedua ada tujuan kebendaan, tujuan dunia, ghayatun madiyah. Ghayatun madiyah mana tujuan kebendaan.
boleh kita nikmati, boleh kita makan, boleh kita pakai, boleh kita jadikan kenderaan, boleh kita diami, boleh jadi macam-macam lah. Jadi rumah, jadi ini, jadi tempat tinggal, jadi sebenarnya. Ambillah satu contoh umpamanya. Allah Subhanahu wa taala katakanlah menciptakan bumi dan isinya dengan pelbagai rezeki yang ada di dalamnya. Sebab bumi adalah hanya satu-satunya tempat yang boleh dihuni oleh kita dan tidak ada tempat lain. Karena di sinilah ada udara, di sinilah ada air, di sinilah ada kilang makanan, di sinilah ada keperluan dan tak habis-habis. Allah ciptakan tumbuh-tumbuhan, ciptakan lembu, ciptakan unta, cipta segala-galanya. Yang pertama saya kata tadi ada tujuan akidah. Ghayatun akidiyah. Maknanya apa? Allah hendak menunjukkan kepada kita kamalu kudratihi, kesempurnaan kudrahnya. Allah maha sempurna kekuasaannya. Seolah-olah Allah berfirman begini, wahai anak Adam, tengok tumbuh-tumbuhan yang di depanmu, tengok binatang ternakan yang ada di sekelilingmu. Aku cipta semua ini karena aku nak tunjukkan kepada kamu betapa sempurnanya kekuasaan yang aku miliki. Perhatikan betul-betul. Kita pun tengoklah mangga, durian, rambutan, pisang nangka, pisang awak, pisang raja, pisang rakyat, pisang macam-macam pisang. Pisang emeh, pisang perak, pisang besi, pisang macam mana? Kan? Ada petai, ada tebu, ada cili api, cili hijau, cili pedas, cili tak pedas. Coba perhatikan betul-betul depan mata kamu ni. Aku nak tunjukkan kekuasaanku kepada kamu. Pastikan setiap ciptaan yang aku tunjukkan depan mata kamu, apapun bentuknya, membuat kamu semakin yakin kepada aku, semakin patuh pada aku, semakin mengesakan aku. Dipanggil tujuan akidiyah. Tujuan akidiyah. Bila ini telah kita rasai, jamaah sekalian, ya, alhamdulillah akidah makin meningkat. Yang saya katakan tadi, ada ini cili pedas, duduk sebelah dengan tebu, tapi tebunya manis. Takkan tak nampak kuasa Allah di situ. Dan tak pernah silap pula cili tadi. Silap cari bahan makanan, tiba-tiba jadi apa pula, cili jadi manis, tebu jadi pedas. Allah sedang menunjukkan kita hanya kata subhanallah, subhanallah. Atau dalam bahasa Al-Quran akhir surah Ali Imran kan kita hanya kata Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanak faqina adzabannar. Ya Allah, kau tak cipta ini sia-sia. Ya Allah, ada hikmahnya, aku kagum. Ya Allah, aku sujud. Ya Allah, maha suci Engkau ya Allah. Tak kira apa pun yang dilihat, petai pun dia akan kata subhanallah. Itu ya. Lihat cili yang pedas, cili yang kurang pedas, cili yang busuk sekalipun, dia akan kata subhanallah. Tak reti nak cela. Karena memang itulah tujuan alam dicipta. Itu tujuan dia. Bila kita dah mendapatkan, mencapai matlamat tujuan penciptaan alam dan isinya di depan kita, untuk kita lebih kenal Allah, ada tujuan akidah, baru Allah persilakan kita untuk memanfaatkannya bagi kesejahteraan kita. Di sini namanya ghayah madiyah. Nah, sekarang kamu sudah yakin akan kebesaran aku dan kamu dapat merasakan keagungan aku. Sekarang silakan nikmati. Kita boleh petik cili, kita buat tumis, kita buat itu silakan. Tapi ketika pedas atau kurang pedas, jangan sekali lagi komplain sebab tadi dah. Saya pernah katakan tempoh hari kan, ada buah yang manis, ada buah yang masam, ada buah yang busuk. Saya katakan tempoh hari. Ketiga-tiga ini, kalaulah pertanyaannya, mana yang lebih susah bagi Allah? Menciptakan mangga yang manis, yang masam atau yang busuk? Yang lebih susah bagi Allah menciptakannya. Yang lebih susah. Sama kan? Sama lah bagi Allah, mana yang lebih susah? Hanya kun fayakun, kun fayakun.
Sekarang pertanyaan yang kedua. Yang manis, yang masam dan yang busuk dalam satu tangkai, mana yang lebih menunjukkan kuasa Allah di hadapan kita? Yang lebih menunjukkan kuasa Allah. Sama je kan? Jadi bila sama, kalau begitu kita tak boleh komplain kerana semuanya menunjukkan kuasa Allah. Katakan subhanallah ketika melihat yang manis. Pujilah Allah ketika merasakan yang masam. Tasbih kepada Allah ketika kita memetiknya yang busuk. Karena sehingga tidak ada yang tidak membuat kita makin. Itu tujuan wabtaghi fima ataqallah darul akhirah. Semuanya hendaklah dikaitkan kepada akhirat. Akhirat makin tunduk, makin tunduk. Selepas itu Allah wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan kamu lupakan habuan kamu di dunia, sebab aku izinkan untuk kamu nikmati. Ya ambil, karena kamu suka yang manis, ambillah yang manis. Tapi ingat, yang masam pun kamu perlu, tapi jangan banyak-banyak masam. Yang busuk pun mungkin amat berfaedah juga. Kalau tidak memberi manfaat kepada untuk dimakan, mungkin untuk yang lain. Tapi ini hanya tujuan sampingan. Tujuan sampingan. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, apa saja yang Allah berikan kepada kita, pastikan ianya sebagai sarana, sebagai wasilah untuk kita mendapatkan kehidupan akhirat. Harta, kekayaan, kesehatan, kendaraan, ilmu, kekuasaan, pastikan semua itu kita manfaatkan untuk mendapatkan akhirat. Karena itu tujuannya. Walaupun tidak salah, kata Allah, kamu ambillah sedikit untuk kepentingan kamu di sini. Untuk dinikmati, boleh menikmatinya. Untuk dipakai, silakan. Tapi yang di sini hanya jangan lupa tujuan asal, fungsi asal, yakni jadikan alat, wasilah untuk mendapatkan akhirat. Dan tadi saya nyatakan, di mana letak qanaahnya? Bila orang diberi 10, saya katakan tadi, dia hanya mengambil, hanya Allah kata, jangan lupa tahu, kamu perlu juga, ya Allah aku perlu juga, perlu ini, tak apalah saya ambil 3 lah. Sebab yang kami perlukan di sini hanya 3. Yang 7 ni ya Allah, aku serahkan balik. Kan begitu, sebab Allah kata, semua apa saja yang aku berikan pada kamu, jadikanlah wasilah untuk mendapatkan akhirat. Orang yang diberi kesehatan oleh Allah jamaah sekalian, sebetulnya tentulah mempunyai peluang yang lebih besar untuk melakukan pekerjaan yang tak boleh dilakukan oleh orang yang sakit. Orang yang ada kuasa, peluang untuk buat baik lebih besar daripada orang yang tak ada kuasa. Orang yang ada kekayaan, peluang untuk dapat surga lebih besar daripada orang yang tidak ada, sebab amalnya banyak. Sebab itu, tapi ini bermakna bila orang miskin tak ada peluang masuk surga. Allahyarham Dr. Hamka dalam tasawuf moden, beliau berpesan begini. Lebih kurang beginilah. Sebab beliau seorang sastrawan, saya bukan sastrawan. Sastra pun tak lulus. Beliau kata, menasihat ini cantik sekali. Jika Anda seorang yang kaya, senang-senangkan hatimu. Kerana Allah telah membuka jalan yang lebar bagimu untuk ke surga. Boleh buat itu, buat itu, buat itu, buat itu kan. Ya kan, oleh perintah agama dapat dijalankan dengan sempurna kalau kaya. Dan jika engkau orang yang miskin, senang-senangkan hatimu. Karena dengan kemiskinan kamu, kamu terbebas daripada kedengkian orang, katanya. Dengan kemiskinanmu, kamu boleh dengan tidur di mana-mana tanpa rasa takut. Ayalah, orang miskin tidur di mana? Tertidur. Tertidur di seram dia apa ada beranda kapsul surau, mau dah balik tak ada takut. Ya siapa nak rumpak dia miskin. Senang-senangkan hatimu. Pastikan
Setiap apa yang Allah berikan kepada kita ini, yakni sebagai wasilah untuk, tapi tidak salah Allah kata untuk menggunakannya di sini. Ya, makna guna sini maknanya itu hanya keperluan apa ni, fungsi sampingan sahaja. Itu namanya qanaah, sebab sebagian besarnya dimanfaatkan untuk akhirat. Walaupun bagi hakikatnya, kalau ikut apa yang dipesankan oleh Asy-Syaikh Abdul Abbas Al-Mursi, ini saya tidak jelaskan sebab itu kaitannya dengan tasawuf, ya, dia guru, seorang guru kepada ulama. Asalnya beliau adalah seorang yang sangat alim, tafsir hadis telah dikuasai. Kemudian ke akhir hayatnya atau di umur-umur tuanya, beliau lebih cenderung kepada dunia sufi, kemudian dunia sufi, dan berjaya mengarang banyak kitab berkaitan dengan tasawuf, bagaimana menjadikan hati, yakni Ibnu Athaillah As-Sakandari. Guru beliau nama dia Abdul Abbas Al-Mursi. Al-Mursi banyak sekali nasihat-nasihat ihsan yang luar biasa, sangat-sangat luar biasa. Luar biasa. Itu tajuk yang sendirilah macam ni, khasnya bagi berkaitan dengan ini. Itu dia punya qanaah dia. Qanaah dia menjadikan semua yang Allah berikan kepada kita, yakni untuk ada tujuan akidah. Walaupun tidak salah kita memanfaatkannya bagi keperluan kita di sini. Qanaahnya ialah apa saja yang Allah berikan dalam diri kita ini, sebagian besarnya yakni untuk mencari akhirat, mencari akhirat. Apa saja. Kenapa saya katakan apa saja? Jamaah sekalian, ini secara ringkas saja. Abdul Abbas Al-Mursi kata, semalam baru saya ceritakan di tempat lain, manusia ini hidup di dunia hakikatnya hanya mempunyai masa manusia di dunia ini terbagi jadi 4 saja. Masa kehidupan manusia di dunia hanya ada dibagi jadi 4. 1, masa nikmat. 2, masa baliyah. Baliyah itu susah, ujian. 3, masa taat, masa dalam ketaatan, baik. Dan keempat, masa maksiat. Hidup kita di dunia bermula dari balik hingga meninggal, sebenarnya hanya ada 4 masa ini, dibagi menjadi 4 keadaan. Mungkin kita dalam keadaan nikmat, senang, lenang, sihat wa'afiat. Mungkin suatu hari kita dalam keadaan baliyah, ujian, masa susah, masa-masa. Mungkin kita dalam keadaan masa taat. Kita berada di tempat majlis ilmu, kita sedang melakukan yang disuruh, kita sedang melakukan amal yang digalakkan. Atau mungkin karena kealpaan kita dan kejahilan kita, kita berada dalam keadaan dan masa maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun masa yang kita sedang alami, pastikan ianya kita jadikan kendaraan kita menuju akhirat. Bagaimana caranya? Ketika Allah bagi kita nikmat, sebenarnya Allah bagi peluang kepada kita untuk mensyukurinya. Itu sebetulnya. Dan ketika Allah bagi kita musibah, Allah sebenarnya sedang memberi peluang pada kita untuk bersabar. Orang syukur boleh masuk surga, orang sabar pun boleh masuk surga. Ketika kita dalam keadaan ketaatan, taat, sedang baik, sebenarnya Allah memberi peluang kepada kita bahawa semua ketaatan yang kita lakukan itu hakikatnya pertolongan Allah. La haula wa la quwata illa billah. Kita semakin nampak Allah sedang tolong kita. Saya katakan jamaah boleh datang ke tempat ini pagi ini, saya percaya 100%. Kita berada di tempat ini pagi ini bukan sebab kita ada masa pagi ini. Bukan sebab kita ada masa. Kalau sebab kita ada masa, kenapa orang yang ada masa tak datang? Juga bukan sebab karena kita sehat. Sebab kalau karena kita sehat, kenapa orang yang sihat tak boleh buat?
Bila orang boleh puasa umpamanya, bila orang boleh qiyamul lail, bukan sebab dia sehat. Ramai yang sehat pun tak qiyamul lail. Bila kita boleh bagi tolong orang lain, bagi sedekah orang lain, bukan sebab kita ada duit. Ramai orang yang berduit tapi tak mau tolong. Kalau itu sebab apa? Sebab Allah tolong. Mengembalikan amalan kepada Allah, subhanallah, itulah ikhlas, dan ikhlas boleh membawa surga. Tapi menisbahkan amalan kepada diri sendiri, namanya ujub. Dan ujub adalah mencampakkan orang dalam neraka. Sebab itu bila beramal jangan nampak amalan. Kita memang masih belajar ini proses membersihkan niat ini. Sebab kadang-kadang kita pun merasa amal kita ini cukup hebat di sisi Allah. Kadang-kadang hati ini dibisikkan oleh syaitan, yalah, saya ini macam-macam dah buat. Haji pun sudah 6 kali. Umrah memang setahun 3-4 kali. Orang pun dah aku tolong banyak-banyak. Takkan aku tak masuk surga? Takkan aku tak masuk surga? Bukankah aku semua dah buat apa ini? Aku pula dah sebagi itu, aku pula dah tolong itu, aku pula dah buat baik. Takkan Allah tak tambahkan rezeki? Cakap seperti ini jamaah sekalian, kalau dari sudut akhlak, sudut tazkiyatun nafsi, kita sudah memandang amalan kita itu seolah-olah sangat bernilai di sisi Allah. Walhal kita mampu beramal karena Allah tolong kita. Itu dah ada tanda-tanda ujub itu. Sudah menyandarkan seolah-olah kita macam minta balas budi daripada Allah. Ya Allah, kalau bahasa kasarnya lah, ucapan tadi bila dibahasa kasarkan, ya Allah, selama ni aku dah bagi apa yang kamu nak, aku dah buat apa yang kau suruh. Sekarang tiba masanya kamu pula bagi apa yang aku nak tau. Kalau tidak, ini kes tak aci. Ini yang kes tak aci tu. Aku dah buat macam-macam, takkan kau tak bagi? Apa yang aku boleh? Aku puasa sudah, qiyamul lail sudah, tolong orang sudah, bakti bapak. Takkan doa aku kau tak makbulkan? Tak aci le. Waliyadzubillah, tu'anuzubillah. Dan bila kita dalam keadaan maksiat, sebetulnya Allah telah melorongkan jalan kita untuk menuju surga. Pelik sungguh. Orang yang dalam keadaan maksiat, Allah lorongkan di depannya jalan ke surga. Sebab apa? Apa yang Allah maukan daripada hamba yang sedang maksiat, segera bertaubat. Segera bertaubat. Dan bila orang ada keinginan untuk bertaubat, takut akan dosanya, dan sanggup melakukan apa saja, janji mendapatkan pengampunan Allah, surga tu jamaah sekalian. Jangankan dosa yang kecil-kecil, dosa yang besar, dahlah dari segi kuantiti banyak, dari segi kualiti besar-besar. Bunuh orang tu kualiti dosa besar tu. 100 nyawa yang dibunuh, waliyadzubillah, tu'anuzubillah. Tengok, kurang banyak, kurang hebat macam mana? Hebat. Tapi kerana orang tadi ada baki umur, dan yang dia fikir, yang dia nak satu aja, macam mana supaya dapat pengampunan Allah. Dia sedang dilorongkan rupa-rupanya, digerakkan hatinya, menyesal, kecewa, keinginan yang meluap-luap untuk mendapatkan pengampunan Allah. Dan setelah dilorongkan jalannya, dia pun lalu di jalan itu, belum pun sampai ke destinasi yang tuju, mati. Diterima oleh Allah apa? Sebab itu bila kita sakit, jangan segera minta sembuh. Ya iya. Bila jamaah berniaga dan rugi, jangan segera minta untung. Tak, saya bicara dari Kolpun Salim ya. Saya tidak bicara dari ini. Kenapa begitu? Sebab ketika kita rugi, ketika kita sakit, sebenarnya Allah sedang beri peluang pada kita untuk sabar. Bayangkan kalau kita yang kita minta, dahlah kesabaran tak ada, kita asyik minta cepat sembuh, cepat sembuh. Peluang, terlepasnya peluang untuk sabar, ini kerugian yang sangat dahsyat jemaah sekalian. Dan Allah Maha tahu mana agak-agak amalan yang boleh dilakukan oleh hambanya. Oh, untuk hambaku ini nampaknya jalan yang ke surga baginya, aku bagi dengan kesenangan. Sebab dia nampaknya lebih pandai mensyukuri nikmatku. Oh, yang hambaku ini nampaknya jalan yang mudahkan dia masuk surga, yakni dengan kesabarannya. Sebab kelebihan dia dalam bersabar, aku bagi dia ujian.
Allah tahu apa yang terbaik bagi hambanya. Ada sahabat, ada jamaah mengadu, oh dengan kecewa sekali Ustaz, saya betul-betul rasa kecewa, terkilan sangat tahun ini Ustaz. Ini kali yang dahulu, kali kedua katanya, kecewa, terkilan sangat. Sepatutnya tahun ini saya pergi haji Ustaz. Dan saya dapat panggilan, tapi masa itu disuruh uji jawaban iya atau tidak. Mana terima atau tidak. Oh, terima. Tapi masa itu dibagi masa dalam 2 hari suruh jawaban, dan masa itu saya sedang sakit. Saya sedang sakit. Kalau saya jawab ya, saya terima, macam mana saya sakit? Ya akhirnya terpaksa saya tolak. Tak boleh pergi. Sebab masa yang diberikan dalam 2 hari saja untuk jawab ya atau tidak. Akhirnya jawab, ya tolak sajalah tawaran pengaji. Setelah tolak, ia tak dapat pergi. Rupanya sakitnya tak lama sihat. Tekilan sangat jelas. Saya kata, di mana letak apa kerugiannya? Allah Maha tahu. Jalan ke surga bukan hanya melalui ketaatan, bukan melalui ketaatan. Jalan ke surga bukan sekadar melalui kesehatan. Mungkin dia ingin masuk surga, cepat masuk surga, kalau boleh pergi haji nanti ini, dan bila haji diterima tak ada balasan kecuali surga. Oh iya ya. Mungkin memang betul. Tetapi Allah Maha tahu, hamba-Ku nampaknya jalan yang paling mudah baginya untuk ke surga bukan pergi haji sekarang ini, lalu Allah pilihkan sakit. Coba kalau sakit tadi sabar, pun masuk surga juga. Malangnya kawan saya tadi tak menyikapinya untuk sabar, mengeluh asyik. Kecewa sungguh lah, ya apalah nasib ni katanya. Tak boleh begitu. Habis sekarang dah sehat, maknanya sudah rugi. Ruginya apa? Ingin haji, Allah tutup peluang. Allah bagi peluang untuk sabar, terlepas begitu sahaja. Lalu untuk apa hidup kalau hanya melepaskan peluang itu? So itu orang yang sakit tidak akan dengki pada orang yang sehat. Orang yang rugi tidak akan dengki pada orang yang beruntung. Saat masa rugi itu akan, subhanallah, nampaknya tempoh hari saya diberi peluang oleh Allah untuk bersyukur, mungkin belum mampu bersyukur, masa untung banyak. Wahal jalan ke surga terbuka. Tak apa sekarang, hamba-Ku ini aku bagi peluang untuk masuk surga kali kedua, tapi melalui jalan sabar. Sepatutnya sabar dulu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala dah berjanji Quran, bila dibagi nikmat, lalu hamba itu bersyukur, tak payah minta tambah nikmat pun Allah akan tambah sendiri. Betul? Bila orang dibagi musibah, kemudian dia bersabar, kemudian dia mengaku berdosa, minta ampun, mungkin karena kesalahannya, tak payah minta dihilangkan musibah, Allah sendiri akan mengangkatnya. Nabi Yunus kan musibahnya sangat besar jemaah sekalian ya. Telan di ikan apa? Itu bukan sekadar rakyat biasa, Nabi musibah telan di ikan. Maknanya paling nanya lah tu. Masa dalam perut ikan, tengok apa yang dibaca oleh Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Itu ada diulang-ulang. Tiada Tuhan yang berasa melainkan Engkau ya Allah, Maha Suci Engkau ya Allah. Aku hamba-Mu ni zalim ya Allah, kami salah ya Allah. Engkau Maha Suci ya Allah, Engkau benar kami zalim ya Allah. Itu aja. Tak ada satu ayat, satu huruf pun yang dalam Quran yang menyatakan Nabi Yunus, walau bagaimana ya Allah, tolong cepat keluarkan ya Allah. Bau tak tahan. Mana ada orang diuji oleh Allah telan di ikan kecuali Nabi Yunus? Kita ni pelik jemaah sekalian. Saya tak kata salah sebab saya tidak sedang cerita fiqh. Saya cerita qalbun salim. Tapi dari sudut qalbun salim kurang tepat. Kan biasanya bila ditimpa musibah kan kita segera mari kita sembahyang hajat supaya musibah cepat diangkat. Kan begitu biasanya kan. Malah cepat-cepat hilang. Wah, itu salah dari sudut qalbun salim. Walaupun kalau tanya ulama fiqh boleh. Saya tidak mengajar fiqh sekarang ni. Baru sekejap dah minta. Walhal Allah bagi sabarlah dulu. Kalau kamu sabar nanti, Masya Allah, dosa diampun, darjah dinaikkan. Kan hebat doh. Bukan malah sembahyang hajat, dan lagi pula sembahyang hajat sekarang ini sudah semacam budaya. Kalau tengok dalam sirah Nabawiyah dan sahabat Nabi, sembahyang hajat ni sebenarnya jarang-jarang mereka sembahyang hajat. Sekarang dah
Sehingga seolah-olah macam perkara yang tak berbaloi pun sembahyang hajat. Yalah hanya sekadar cucu nak periksaan apa namanya ni tadika, itu pun sembahyang hajat buat apa? Ya Allah supaya cucu ni ya Allah dapat pelajar terbaik ya Allah cucu aku ni. Kumpul satu keluarga, mari kita sembahyang hajat. Lah remehnya. Saya takut nanti nilai solat. Solat itu yakni silahul mu'min, hubungan hamba dengan Tuhan, yang sebenarnya boleh mendatangkan satu kepuasan rohani, kedamaian jiwa. Tapi yang diminta hanya alai kecil saja. Lagi sekali saya tidak cerita fiqh. Kalau tanya boleh ke tak boleh? Boleh. Tapi pelajaran ini bukan pelajaran fiqh. Jadi sudah jadi satu ni. Ini sikit-sikit sembahyang hajat, sikit sembahyang mandilah kita hajat. Sebab apa? Yalah sebab kawan tu semalam dia apa namanya sesema. Dia usaha yang baik sekali. Jadi tak boleh pergi. Surau ni sesema. Iya. Jadi tuan-tuan, kerana usaha kita yang ini semua, mari kita mandi sembahyang hajat. Mudah-mudahan Allah segera sihatkan. Betul kalau tanya Ustaz Fiqah, jawapannya boleh. Tapi bukankah Allahu Akbar ya, dibagi musibah tu supaya bersabar, supaya bersabar. Nikmati itu dan rasakan itu. Sebab saya kata, apa saja yang aku berikan pada engkau wahai manusia, pastikan kamu jadikan ia sebagai wasilah untuk kamu dapat akhirat. Dan Allah yang Allah berikan pada kita ni banyak jemaah sekalian, yang nampak dan termasuk yang tak nampak, sehat, sakit, susah, senang, kan juga pemberian Allah. Kenapa kita tak jadikan ini wasilah untuk dapat darul akhirah, darul akhirah? So peluang untuk masuk surga sebenarnya depan mata setiap hari. Dan sama peluangnya, yang kaya atau yang miskin, yang senang atau yang susah. Bergantung orang itu dia tahu atau tidak sedang diberi peluang. Yang kita tahu, oh ini peluang aku. Jadi peluang ibaratnya kendaraan lah gitulah. Ada yang dia bagi kendaraan kereta, ya dipandu. Namanya kendaraan yang Allah bagi kereta, pandu. Kalau sedang dibagi kendaraan basikal, ya digayuh. Jangan dibagi basikal. Basikal, kereta je. Kereta. Suruh naik basikal, Allah kata. Yang suruh jalan, jalan kaki. Masing-masing nanti kan sampai tempat tujuan. Malangnya tidak melihat itu. Itulah qanaah ya. Jadi luar biasa sebetulnya jemaah sekalian mana yang terkandung dalam ayat ini. Walaupun saya tadi ia nasihat kepada Fir'aun laknatullah alaih, tetapi ia berlaku bagi kita hari ini. So itu saja yang sempat saya sampaikan untuk sidang pertama ini.